Sementara itu, pemirsa, calon wakil gubernur Bali I Ketut Sudikerta ini mengunjungi warga korban kebakaran di Desa Kedongan, Badung. Kedatangan cawagup nomor urut 2 tersebut bertujuan untuk memberikan dukungan moral dan material atas kejadian kebakaran yang menimpa merajan dan juga rumah warga bersangkutan. Kedatangan cawagup nomor urut 2 I Ketut Sudikerta disambut warga dan keluarga korban kebakaran di lingkungan Banjar Pengenderan, Desa Kedonganan. Musibah kebakaran ini terjadi sebelum Hari Raya Nyepi, tepatnya Rabu 14 Maret lalu. Kejadian ini bermula dari kebakaran sebuah bengkel motor, kemudian merembet ke merajan milik Mangku Wayan Garis. Selanjutnya menimpa dua bangunan rumah milik I Ketut Sana. Atas kejadian ini, selaku warga Badung yang maju sebagai cawagup Bali dan diusung Koalisi Rakyat Bali, serta sebagai bentuk kepedulian sesama manusia, mengunjungi dua warga korban kebakaran. Meski tidak ada korban jiwa, menurut Ketut Sudikerta, kedatangannya sebagai bentuk kepedulian serta prihatin atas musibah menimpa warga. Dalam kunjungannya, Sudikerta bersama tim relawannya memberikan dukungan, baik moral maupun material, agar warga bisa bangkit dan kembali menata hidupnya. Kenapa? Karena sekolah itu mesti harus dia ngerti. Datang untuk menyampaikan rasa prihatin kita dan melihat daripada kondisi kebakaran, ya, ke depan, ya, kita diberikan pelajaran oleh Yang Maha Kuasa untuk selalu berhati-hati. Dan kita juga harus menyiapkan peralatan-peralatan kebakaran seperti itu, seperti misalnya gas pemadam kebakaran itu. Di sini nggak ada. Itu yang harus kita siapkan, peralatan-peralatan seperti itu dalam setiap rumah tangga. Sebagai keluarga, kita berpartisipasi, meringankan beban keluarga kan tidak ada masalah, ya kan? Dan juga kita fasilitasi-fasilitasi dari sisi yang lain agar beban yang dipikul itu tidak sampai memberatkan psikis daripada keluarga kita. Sementara itu, warga mengapresiasi dan mengucapkan terima kasih atas kepedulian dari kunjungan Sudikerta sebagai sesama warga Badung. Apalagi di Pilkada 2018, maju sebagai cawagup Bali dan sudah teruji dua kali sebagai wakil bupati dan sekali sebagai wakil gubernur. Keluarga besar Ari Penate lah, seperti Pak Ketut gitu, yang menganggap keluarga lah seperti ini. Tapi dia mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas bantuannya. Tapi saya sampai ke Pak Ketut itu, saya prihatin sekalian. Duaning silih sinunggil wargin titiang sakadi puniki taler reraman titiang sane keni bencana, mangkin sampun prasida nedunin lan sapisan puniki mapunia anggen titiang di sajeroning jagi nyanggra mangda prasida puniki taler semeton titiang napi sane patut kalaksanayang, sane kabuat kenten. Malih pisan puniki titiang matur suksema puniki ring Bapak sampun minakadi nedunin titiang. Kunjungan singkat pada korban kebakaran diisi dengan ramah tamah serta kebulatan tekad dari warga untuk mendukung kembali Cawagup Sudikerta berpasangan dengan Cagup Rai Mantra yang diusung Koalisi Rakyat Bali di Pilkada untuk bisa merebut Bali 1. Artaya, Bali TV.